Ma arvan, et ta on ikkagi Eesti skulptuuris ikkagi selline ka üks nagu olulisi autoreid ja ta on eriti nagu ka Tartus nagu väga oluline skulptor olnud. Ja tal on olnud niivõrd pikk ja selline viljakas loominguline nagu periood, on 60 aastat tegutsenud, loonud üle 1000 skulptuuri, ma sain aru nii, väga palju ka monumente, et ma arvan, et see selline pikk ja selline noh, rikkalik looming on seda nagu väärt igal juhul, et seda nagu tähistada. Ta iseenesest on ju ka olnud oluline tegelane siin Tartu kunstielus ja üldse Tartu kunstimaja ja Tartu kunstnike liidu tegevuses, et juba kas või see tõttu on võib-olla oluline, et teda ma ei tea, meenutada või teda meeles pidada sellisel tähtsal sünni aastapäeval. Kui me alustasime seda planeerimist, et siis me vist esimene asi, mis me mõtlesime, oligi see, et me ei taha teha sellist traditsioonilist paraadnäitust, olenemata sellest, et see on 100. sünni aastapäeva näitus. Et tahtsimegi läheneda hoopis teistmoodi ja me vist üpris ühel ajal mõtlesime selle stuudio või ateljee mõtte peale. Mm-hmm. Minu jaoks nagu endal kunstnikuna on alati nagu väga huvitav see tööprotsess ka või see kunstniku nagu tööruum. Et ta ei ole nagu siin muidugi päris selline tööruum, kus võib-olla kunstnik nüüd reaalselt nagu töötab, aga ta on noh, installatsioon, mis seda nagu meenutab või. Ja kuidagi see ka, et see toimub ka siin majas ja selles ruumis, sest et kui tahaks teha 100. juubeli sellist suurt pidulikku näitust, kus on nagu tööd väärikalt postamentidel, et siis siin ruumis me oleks pidanud ka tegema väga väikse valiku ja mis siis on nagu need tööd, mida sa valid, et mulle tundus see kuidagi liiga piirab. Noh, oleks liiga julm olnud või piirab ja pluss see ka, et tõesti, et see on see ruum, kus endal Tanil on ise ka töötanud, et see ongi olnud monumentaal ateljee, et see on olnud ka tema tööruum ühel hetkel, ta on selle majaga olnud ise ka väga seotud ja kuidagi tema see pikk tööperiood, et üldse tema need töö nagu vahendid, need materjalid osad, mis ongi väga nagu sellist ka suurt nagu töövõimet nagu nõudvad, et mulle tundus, et töö on ka nagu üks nagu hea märksõna nagu tema puhul ka, et noh, ja pluss, et see andis muidugi võimaluse eksponeerida väga palju teoseid ühes ruumis korraga ja võib-olla natuke teissuguses keskkonnas, kui enda Danilo puhul tavaliselt on nagu harjutud, et me ole kindel, kas ta ise oleks sellise näituse teinud, aga ma loodan, et tale see nagu meeldiks ja see on üsna, ta on natuke ka sarnane sellele, kuidas ta ise oli oma töid välja pannud oma seal Jakobi mäel olevas kortermuuseumis ja ka Kaldateel olevas kodustuudios.